Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Мени атым Надир Солтан, Уллу Бойнакъданман мен. Бир эки-уьч ай алда Алим Солтан къардашыбызны оьлтюрюп, Хасавюрт районунда, Кёстек юртда, шону гёмюп, къабуруну уьстюнде магъа сёйлемеге тюшдю. Мен шонда чакъырдым шо Хасавюрт район халкъны, шуну орнуна, шу оьзюнден де яхшы къумукъ халкъгъа, как бальзам на души, шолай адам эди шо. Гьар заман шону хабарларын эшитсек, шулай поступогун, эргишилигин, гьакимлени ягъында бакъгъанда, гьакимлер булан тирелип сёйлеп, башгъа оьзюню йимик администрация булан сёйлеме тюшгенде, шолар булан сёйлеп, ишин артына чыгъарып болагъан улан эди. Магъа шонда шулай сёйлеме тюшдю. Эрши буса да, шону мен дагъы да айтмагъа борчлуман гьали шунда. Неге тюгюл, шунда бизин аз жыйылмагъыбызны себеби районну глава администрациялары, Къайыгентники де, Къарамдегетники де, Хасавюртнуку да, Бабаюртнуку да, шо бары да шо глава администрация районланы башын тутгъанлар бу сагьат магъа айтды шунда ювукъларым, бизин эки-уьч газельни Хасавюрт районундан шо мен юрегимден авуртуп, шо Кёстек халкъ имамы да башына тюшюп, шо Жамбулат деген улан шону ахырына чыгъажакъ, шо Алимпашадан артыкъ улан деп айтгъанда, шогъар тавуш да берип, шону салгъан эдик. Шо улан бугюн опять-таки шу уьстдегилени атындан шоланы ишин юрютюп, бизин халкъны тюшюрюп, газельлерден гелме къоймай. Олар эсине геле, олай къоймайбыз деп. Амма къояжакъ. Гелме де гелген, алгьамдулиллагь. Мен шонда айтгъанда, бирлери эрши гёрген эди. Шу Алим Солтан эргиши эди, шу да гетди эргиши ёлунда. Шогъар оьлген сонг да гьар заман шо айтылып туражакъ, муна бугюн айтылагъанда йимик. Амма сизге деп айтдым, шонда бар эди башгъа главалар да. Шо мухуну артын ялап турсагъыз да, сизге де айтылажакъ, 100 йыл яшасагъыз да, шу главалар, шо баягъылы президентни бир ерин ялайгъан деп сизге де айтылып туражакъ, сизин уланларыгъызгъа да, потомкаларыгъызгъа да айтылып туражакъ деп айтдым мен. Шону эрши гёре эди. Эрши гёрме тарыкъ тюгюл. Биз Къазанышда гёрдюк проблемасын къумукъланы. Тебен Къазанышда алып бир хашмуш нече 30-40 миллионлукъ фабриканы сатып бир тавлугъа, тавлугъа. Сонг халкъы: «Къайтарыгъыз бизге шо бизин мюлкюбюзню», — деп явшагъанда, башына тюшюп шу Шамил Зайналов деген пишта болмай эди шо вопросну. Олтуруп шулай, олтургъанда, шонда замминистрге де, бирисине де: «Эй, къайтар шо урлап, халкъдан къайта, урлап сатгъан фабриканы къайтар жамиятгъа. Эки де шо урлавушдан алгъанда сиз разбираться этигиз», — деп къатып айтып болмай эди. Шолай Къакъашураны жамиятына тюшгенде проблема алып бириси арасындан бийи, байы, оьзю ес болуп, мюлк болуп, халкъына къаршы явушуп, халкъны оьлтюре, халкъны яраландырагъанда, шону токътатмагъа ёкъ арасында къумукъланы гьакимлери. «Токътагъыз», — деп айтды. Бизге не зат, шу Къаранай-авулну мунда айтып гетди бары да проблемаланы. Биз мунда проблемаланы айтып, митинглер этип, биз шо осаллыкъгъа чыкъмагъанбыз гьали де, алгьамдулиллагь. Шундагъы халкъ 10 керен артып бола къумукъ халкъ тарыкъ болгъанда. Шолай болгъан сонг, мен эсиме гелеген къайдагъа, шу главаларыбыз бар чы, районну башын тутгъан, шу халкъ, биз гелип мунда Россияны президентине айтабыз, булай этме герек деп айтып. Путинге айтабыз, булай этме герек деп айтып, мунда 2000 километр аръякъдагъы Путинге, ону 80 нече региону бар, азмы ону башындагъы къайгъы, бизденми ону гьайы? Бизге тарыкъ зат не затдыр, мен ойлашагъан къайдагъа? Шунда жыйылгъан халкъ, барыбыз да бармасакъ да, шуланы представительлери барып, Къарабудагъгерет районунда бармы проблема? Сатамы шо Мухуну племяннигине 250 гектарны яда сатмайлы къол салып береми? Барып айтмагъа герек шо къапулгъа: сен яда канзилардан тюшюп гетесен, язып заявление де, яда шу терезеден атабыз сени деп. Шу халкъны гючю булан, шу халкъны гючю булан шону да айтып къойма тарыкъ тюгюл. Шо тюшюп гетмесе, шо терезеден атып болагъан уланлар булан гирип айтма герек шону да. Шолай Къазаныш, шолай Буйнакский районунда да, шолай гьар бир районда биз башлап, бизин оьзюбюзню, биз гьали сюебиз председатель правительствону биз сюйген адам болгъанны. Я биз онда чыкъгъынчагъа биз башлап ерибизде, районларыбызны сама башын тутгъанланы, биз сюеген адамланы, халкъына ярайгъан, халкъы жыйылгъанда гелип, сизин не къыйыныгъыз бар деп, къырыйыбызда олтурагъан адамланы салма бажарайыкъ башлап. Артда чыгъарбыз биз правительствогъа. Онда да чыгъарбыз. Шолай бир хабар бар, къарагъыз, бирликни де. Айрылмакъны да уьч бугъа болгъан, агъачда яшайгъан къыр бугъалар. Шолардан бары да агъач, къыр жанлар къоркъа болгъан. Гьатта арслан, къаплан шогъар ювукъ барып болмай болгъан. Негер шолар ювукъ барса, шо уьч де бугъа артларын бир-бирине тийдирип, къаршылыкъ билдире болгъан шо арслан къаплангъа. Шо не этегенни билмейли, шо арслан къаплан гьилла этме башлагъан. Гьилла этип барып бир бугъагъа айтгъан, бириси оланы къара болгъан, бириси къызыл болгъан, бириси ала болгъан. Къарасына айтгъан, шо къызыл бугъа деп айтгъан: сени гюллей, сени сюймей, сен шондан бираз боюнгдан уллу. Шогъар шу сени гюллей, сени шу оьлтюрмеге сюе деп айта. Шо къара бугъа шугъар къаршылыкъ этип ябушма башлай къызыл бугъа булан. Къызыл бугъаны оьлтюрюп, арслан къаплан айта: мен гюч болса сагъа ёлдаш болажакъман деп айта. Оьлтюрюп гете къызыл бугъа къара бугъаны. Арслан къаплан ашай шону. Къала эки бугъа. Сонг эки бугъагъа ювукъ болмагъа айлана, шо заманда да болмай. Шолагъа да шо гьиллени этип, ала бугъаны да йыгъып, янгыз къара бугъа къалгъан болгъан. Сонг къара бугъагъа юрюгенде арслан къаплан, къара бугъа айта болгъан: я, сен чи мени къурдашымсан деп айтып, уже къоркъуп янгыз къалгъанда, ёкъ, сенден магъа къурдаш болмас деп оьзюн де ашагъан. Шолай биз айрылсакъ, ян-ян болсакъ, бизин озокъда ашайжакъ, бизин басажакъ. Шулай бир болсакъ, арслан къаплан тюгюл, Россияны президенти тюгюл, ООН-ну бири де бир зат этип болмайжакъ. Биз айтагъан сёзлени яшавгъа да чыгъарып болажакъбыз, иншааллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.